Ber apwoyo matek kong Brother Frankie, CEO me The Luo Link Media. Yes. Apwoyo matek ite lok ki Mark Tunu Brian. Yes, apwo. Scenario mo otime ma laditwa lawi awobe dok omiyo bun bot ominwa acel mo matetek. Ci reaction obedo tek ni Yeah. dok ladit-ti timo kiti eni. Jo mukene cwinygi tye cwer. Centa wa ite ka otim ber. In macalo in ibedo kunnu, iromo titowa ngo mutimme? Ya, apwoyo matek tutwal Director mono mi jal Acholi TV, ladit Martin Brian. Apwoyo co ma ka megi, apwoyo co pa kumal me lobo Uganda ki dano weng ma always gin following wan man i YouTube channel ma ka megi ki yamo ma me poko lok angeya mapat pat. Now obedo mono i Friday. Macalo tim agago, atikane tim me Kalongo Town Council, wan wacito mono ka jolo lawi awobi, en aye Lucky Boss me Joyce Otim, ma yub ma ka mege owoto maber. In fact wao kunu i kine cawa apar, ka waok cawa apar ladit eni pole nongo dong otimo road drive oko, but watute ki kerowa weng wacito mwalo winy kit ma yubbe obedo ki kare eno ma me time kwede. Yub me acel obedo mano Boma Hotel ma an kikoma abedo kunu. I kare ma aok kunnu, abedo ki yomcwiny tutwal me neno ladit Lucky Boss me Joyce Otim Kos ka bedo ka bikone ni en romo o. Aneno ikwako bedo ting ting an omalera odiya ogang. Ya, acito kong aok wa bote kikome. Ki ineno videos ma akati kwede, videos ma nongo en tye ka moto lutino agago ka to, videos ma an a recording ma abedo ka interviewing en bene for some minutes. Wabedo wa kwedgi, yomcwiny obedo tye ma en bene odwoko pwoc. Ngat acel ma en openyo, en aye openyo Santana wod Agago. Ki an awaco ni Santana obedo ki commitment mo, kome obedo pe ki wan gire wawoto ki en ma ok gin abicel ma gin oa ki Kalongo Town Council. Now, aneno videos ma obedo ka wot i social media ma ladit Lucky Boss Joyce Otim odongo latin awobi moni. Amyero awacci lwak ducu ma gin tye ka following wan i caa ni, An abedo kom i nyim awobi enoni ma Bosmic odongo-ni. Ma nyuto in ibedo i kom nyime ki kom. I nyim awobi en ma Bosmic odongo-ni. Abedo ka waco awobi ni, Awek in ibinongo lok. Lawi awobi romo gweri aye jal. Bosmic obedo ka loko lok mamit ladit Brian. Myero ingalo Bosmic ko. Bosmic loko lok me dongo lobo. Ee, gamente cinge lac. Myero wacwako gamente, wati ki gamente. Jale pe ni gamente mene i mono. Bosmic loko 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 myero ingalo Bosmic. Bosmic loko loko myero ingalo Bosmic. I ca mo i ca mo nen calo dong gin eno donyo i cwiny Bosmic marac, anyira odonyo ko ma i cwiny Bosmic marac. Cucut Bosmic obino dong ero dongo latin awobi-ni. But jo mubedo i area eni weng waco ni Bosmic pekone peke. Neno we. Yes, awobi eni obedo ka lok bedo calo ngat mo ma kioro aora. Type lutin kwan mo eni ma ki in lapwonye tye ka lok nongo en tye ka lamo dog lapwony ki i ot kwan i kome obedo calo jalo kikome nino. Ya, kom an kikoma ki bedo ka neno won kiyo mo ni mubedo i nyim jali ma obedo ka mako cal ma kamera ma kamerane tye ka kamerane light tye ka lyel iye ni eno an kikoma. Yes, an eno ma aruko square mo ma cocol kanyo ni. So, Ma Bosmic peko ne peke. Awobi e, an abedo kom i nget awobi ni kikome. Ma nyuto jale obino kara kit ma obedo lok ka lok-ke nyuto ni bino ne nongo pe obino me galo wange co. A pe obino ki galo wange, myero ki oro aora pien lok obedo marac. Obino mere ka provoking Bosmic. Ka kadi apinya dongo. Pien ni lok mubedo aloko ni pare obedo lok maber. Neno weng. Dano ma dong timme cito ci dong aneno ni bene lutela ma igi tye ka wang i kom Bosmic ki No, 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 Bosmic pe ki peko. An kikoma ape ka lok ni kono acwako Bosmic kono ngo, but nye en otingo magoro i kom wede ful eh. Ah, en dong nyuto atir ka maleng omyero kara gine dano guwek gi Bosmic i lok. Obedo ka lok marac. An dano be obedo acokone, pe an keken, but an atute me joko nyeri level mo eni, awaci jal ling, wan weng wabinongo lok i ngeye ka eni, jal pe ye, awaci tim ber, wabinongo loko, nyeri pe ye, wa jo mukene obedo adic i nget latin awobi ni. Neno we, but nyeri tye medo lok ameda. Neno we, an abedo ki koma, kom i nget nyeri idongo ki kome. Ber an dano ma kome matek. Ma apwoyo matek tutwal.